channel. I'm Pheleka Bacela, and if it's your first time seeing this pretty face, please do subscribe to my channel. And for the returning subscribers, I want to thank you guys for this love and support you've been showing me. I mean, it's been amazing, guys. Like I believe, ne? Thank you for your love, thank you for the shares, thank you for the comments. Like, I love it when you guys comment to my videos. Like, it just warms my heart. Continue doing that, ne? Without wasting my time and yours, guys, let's get into the story. We're doing a story time today. Chini it must get into the story without telling you about what are we doing. We're doing a story time today. This story, like, okay, this thing happened like 9 years ago. I was still I was doing grade 7. Yes, remember, I was doing grade 7, and you know, mos ilali nezikolo, like normally rural areas, you would find that the school is like 1 hour away from where you're staying. So that was the situation. I was like one hour away from my school, ne? So we usually walked in groups so that we'd be safe, yeah, ne? So I had this group I used to walk with, from and to and from school, ne? So we'd walk into groups, and I remember there was this one time when we were from school, and there was upastor wethu phayana elalini yam, kwakhona upastor, and then we were having a conversation with my friends. I call them my friends because those are the people that, like, I spent most of my time with, because I go to school with them. I'm always with them most of the time, because yeah. So there was this time ke ngoku, when we were from school and we were having a conversation on some kukhona inkonzo kulo bani bani, ne? So guys, I think we should go there later today, ne? Later that day. So we're like, okay, we're so excited because as abantwana niyayithanda i-keyboard, yabo. So we're excited because kukhona i-keyboard. So sharp, safika emakhaya, and I told my mother that, Mommy, can I go to church later today? Because we were still young, so we had to ask for permission from parents. So I was like, Mommy, can I go to church later today? It's that the service starts at 6 and it like ends at 9. And Mommy was like, as long as you know that you have school tomorrow, as long as you don't like come back late, you can go. I was like, sharp. I told my friend, the other friend, we'll call her Pretty because she was so pretty, guys. Like, she was one of those. She was pretty, you know, yellow bones and yeah, she was pretty. So we'll call her Upriti. So I then told Upriti, yeah, we can go later today. Fine. Also, umakazi wam was like, she's also going, ne? But Kena, she was going with my cousin sister. So Upriti came, one kwaza, Pheleka, masambe, fine, ndaphuma. We went to church, and then umakazi wam and my cousin sister balandela emveni kwethu. Fine, iservice yaqala, kwakhonzwa, kumnandi, yatsho keyboard, kumnandi, umtsu, yabo. So yaqhubeka inkonzo, and then it was time bana kushunyayelwa everything, kwashunyayelwa, and after that kwenziwa laa nto yoba kuthandazelwa abantu. You know, iinkonzo zentsindiso, iinkonzo zophasta, mandibenditsho, iinkonzo zophasta nobe kuthandazelwa abantu and everything. It was that time bana kuthandazelwa abantu. Fine, kwathandazelwa sana abantu, bhukuwa phantsi. I was 13 years old. As a 13-year-old, I'm like, okay, what is happening? Like, okay, yintoni ngoku? Like, kwawiwiwa ndiyoyika ke ngoku nelwavalo, yabo. But why, like, akho nto yenza sense. Why abantu besiwa? Why abanye bekhala? Why? But ndiqonda akho nto enza ithi sendilapha mos. So sharp. Bawa abantu, and then nam ndafika kweli xesha loba mandithandazelwe, thandazelwa ngupastor. And ndiqonda hayibo, mna ndithanda ndingabuyi abanye abantwana besiwa, yabo. Abanye bawa ngoku bavuke ngoku. So it was that. After ke ngoku abantu beshukumile, abanye abantu beshukumile phantsi, babethathwa mos basiwe no kwalapha endlini. Kwakhonzelwa endlini mos because it was winter, so kwakubanda for uba kukhonzelwe ententeni and stuff. Kwakhonzelwa endlini, but kubekho izipikazi phandle, kube khona mhlawumbi esiyi-one nalapha endlini, yabo. So it was that situation. And then ke ngoku uvuka kwaba bantu bawileyo, bathathwa basiwe kwii-ushers uba bayohlambulula, as they say, bayohlambulula, fine. UPretty was one of the people ababephantsi ne, sharp. Naye athathwe ke, kuhambe ayothethiswa, kwathini, kwathini, kwathini. And then mna mos benditshile uba andiwi ne, but ndathi ndisabona uba ha-ana mani, wonke umntu olapha ingathi uyawa, ndaqonda uba a-a mandiziwise kaloku okwam, because andifuni uba ngathi ndifane, ndingulo mntu ufane ungawiyo, yabo. Sharp, qoma nam mandiziwise, ndaziwisa. Kuba lelaa nto uziwisile mos wena, so uneentloni woba wovuka ke ngoku, zazi uzovuka uthini. So ndandingulowo mntu umane esithi uvulile ilihlo elinye, ndibona uba like ithini isituation. Ndabona okay, bavukile abantu, and then ndavuka nam. Xa ndithi kukhona umntu ngamnye ume ne-usher yakhe, not like lonke ibandla, but abanye abo bantu bathile, like a selective team, ume ne-usher yakhe phaa, nomnye ume ne-usher yakhe phaa, nomnye ume ne-usher phaa, like kuyathethwa. And then uvuka kwam nam ndathathwa yenye i-usher yandisekwaneni, and she was like, "Ubone ntoni ngokuba ngoku ubuwile? Like ubuphi?" I was like, "Bendiphi?" Ndathi, "Bendilapha enkonzweni." Uthi wabuza uba ubone ntoni. Ndazothi, "No, andibonanga nto." Ndazothi, "No, khululeka, thetha nam uba ubuphi, like ubuphi ngoku ubuwile." I'm like, "Njani uba bendiphi ngoku bendiwile, kodwa bendilapha, ndiwele apha? Njani umbuza uba bendiphi?" So I'm like, "Bendikhandiye ndawo." Okay, fine, wancama ke finally. After that ke ngoku caba kwathiwa kwaba bebethetha nee-ushers abanye aba, uPretty was one of those ne. Kwathiwa makuyiwe ngaphambili ebandleni kuyothetha umntu uba ubone ntoni ngoku ebewile. Okay, but mna sisingabonanga nto mos, like akho nto endizayithetha, ndiyojoyina abanye abantu abo bazimeleyo. Fine, bathetha ke abantu, bathetha nje izinto nje, abanye mos ngabo basindisiweyo, so bathetha uba uThixo undibonise this and that and that and that. And then uPretty naye uselayinini le yothetha naye. Fine, wathatha ilandiza imic uPretty, microphone, wayibamba, "Haleluya bazalwane, haleluya, haleluya," yonke laa nto yenziwa ngabazalwane. Sharp, wazothi ngoku ebewile yena, ebekhwele umtshayelo. He, wathi ngoba bewile bekhwele umtshayelo. Mamela ke ngoku, nantsi indawo endathi qhungu kuyo uba wathi ngoba bendiwile bazalwane, bendikhwele umtshayelo, bendikhwele nopheleka bazalwane. The only pheleka in this church is me. The only pheleka in this house is me. Bathi bekhwele nam omtshayelo. I mean the broom, guys. The broom. Wathi ebekhwele nam umtshayelo. He man, kwakungathi ukuba ingathi xa kuthiwe ubethwe ngentsimbi apha entloko okanye ebunzi. Like laa nto ithi nkqe, uqonda ungathi uyaphupha or something. Yona like ihlobo endandiziva ngalo ngalaa mzuzu, I was like I couldn't believe my eye, like my ears. Like I couldn't, guys. I was like, "Hayibo sisi, ukhwela umtshayelo nam?" He, hayi, okay, wathetha le nto yakhe, wayigqiba. So ndiqonda ndizama ukurejista yonke le nto uba what? He, okay, sharp. Yaphuma inkonzo, afika unayo ubetha u-9, yaphuma inkonzo. Into yandenza yona umakazi wam wazothi, "Sisi zakho yabona uba ukhona." Benditshilo uba my cousin sister nomakazi wam bazile apha nabo apha enkonzweni. Mamela, izipikha ziphandle, guys, like ilali yonke iyayiva into ethetha apha enkonzweni. Nanku uPretty sithi ebekhwela umtshayelo nam, me, guys. What, I'm a witch ngamagama apheleleyo, ndiligqwirha, ndingumthakathi. I'm 13 years old. He, yaphuma inkonzo. I-first thing umakazi wam wandibapha wathi, "Yho, yiza apha." Bengasandihleki, inguye nekhazini yam, bengasandihleki, like bandihleka. Ndade ndambhuda uPretty uba besithi ndizodibana naye kophuma inkonzo. Ndade ndambhuda, I think wahamba nabanye abantu, I don't know uba waphelela phi. Umakazi wam athi, "Yho, ndizawufika ndixelele umama kanti uligqwirha." Ndandingasakhali. Ndandingasakhali ndikhomba, guys, andilogqwirha mna, kwathini kwathini. Wabe masihamba sigoduke, bengasandihleka apha endleleni. Angasenzi kungafiki ekhaya because I was so afraid of my mother. Like ndandiqonda like uPretty angayenza njani into enje, like angenze, why me, why kwibandla elilonke eligcwele wayezovela kugqise ekhetha mna, yabo? Like ndandi-confused, I was so confused. Safika ekhaya and then umakazi was like, "Ye mama," like wathi sangena emnyango wathi, "Ye mama, lo uthi uyathakatha, kuthiwa ligqwirha lona." Uzothi, "Mama, uthini na wena?" Wayibeka sonke isitori. Yho, mama wengena senamsindo, guys. And I still remember ngelaa xesha ekhaya there was like a lot of chaos. Kwakusweleka abantu, like umntu kwakusweleka umntu emva komnye, like yayiphela ifemeli like ngelaa xesha. Umama, guys, wayesekhathazeke, ekhathazeke iinyawo, was like, "Kanti uyazazi ezi zinto zenzeka apha kwam? Kanti uyazazi wena, Kusweleka abantwana bam, kanti wena unolwazi lwaloo nto, Ubuthathe phi ubuthi?" That time I didn't know noba ubuthi yintoni. Like ndandingayazi, guys. Like yazi yandicaphukisa le nto now that ndiyayibalisa. Wathi umama, "Ubuthathe phi ubuthi? Like ubuthathe phi?" Was like, ndaqonda uba okay, uthetha ngobuthi, I think it's something e-related nale nto ithethwa nguye. "Andibuthathanga ndawo." Wathi mama, "Soze bantu beligqirha ungabuthathi indawo ubuthi, ngubani okwenza igqirha?" Yho, ndandingasakhali, guys, like ndandingasakhali, ndandingasakhali, ndandingasakhali. And then ndandiqonda uba andizuphinda ndiye futhi mna enkonzweni. Wathi umama, "Uyaxoka, uzawuya. Ndifuna lo pastor akhuphe leli dimoni lilapha kuwe, ndifuna akhuphe ukungcola oku kulapha kuwe." Kwathini kwathi, ndandingasakhali, ndandingasakhathazekanga. Wathi, "Ngomso oku uyaya enkonzweni." Yho, ndakhumbula mos uba ingathi saye sabe nasikolo ngalaa mini, so saya enkonzweni. Kwakuzoba khona inkonzo emini, saya, ndaya enkonzweni. UPretty akazondikhwaza ke ngoku kule game, wazihambela indlela yakhe, nam ndaziyela because mama wayendityhala uba mandihambe enkonzweni. Kwandisendleleni saya sendiqonda, ndiyazixelela ubana like if ndiyathakatha ke, upastor makazibonele, abususe ke ngokwakhe, yabo. So ndandiqonda ndizixelele nje loo nto. Fine, ndaya enkonzweni, yaqhubeka nesevisi yalaa mini and then sathandazelwa ke njengayizolo. And then ke ngoku after church the pastor was like, "Pretty and Peleka, can you just like stay behind? I want to talk to you guys." We're like, "Okay." We like sahlala and then sahamba saya kwenye indlu, like to a separate house, apho kwakukhona upastor nelantuza nee-ushers zakhe apho zazihlala khona. And basisa phayana, wasithandazela futhi upastor, sithandazela, wasithandazela, wasithandazela. UPretty wayekwa kuqala, wabekwa kwangoko ewethu uthandazela because uthethile mos. And then there was me ocaba kafuna uthetha. Kwaphinde kwakho le nto yoba kuhlanjululwe and everything. Fine, kwahlanjululwa. Aphinde athi lo sisi bana, "Ubuphi like ngokuthandazela uphi?" Like wazo, okay, ngqoma still andiyazi nto mos. Wazotsho uba kumfundisi uba mna andifuni uthetha. Umfundisi waza ngokwakhe, ndithi wendibetha kanje, kubonele uba uphakamisiswe izandla, ucinyeliswe amehlo and then ubethwe like xa uthandazela, ubethwe kanje, ubethwe kanje. Wayesenza kanjalo soze ungabikho disi ke kwawenziwa loo nto. And then ndawa ke sharp. And then wazothi umfundisi uba bendisehlathini na, ndiqumbe ihlathi, ihlathi, ihlathi lantoni na. Ndinomsindo ke and ka ndinomsindo mna, like ndivele ndikhale. So I just cried, ndalila uba ihlathi, ihlathi ebelitheni ngoku. Okay, sharp. Wandincama umfundisi. Ndazixelela ngaloo mini uba uyawazi, ndiyazi ndizosindiswa, ndizosindiselwa le nto kuthiwa ndingumthakathi. Like ndasindiswa for like 3 years, 3 full years, because ndandifuna uprova ipoint that I'm not a witch. I was never and I will never be one. So from that day ndaye ndamkela uYesu, ndasindiswa for iminyaka emithathu. Ndasindiswa for iminyaka emithathu, guys, because kwakuthiwe ndiyathakatha. Ndandiqonda uba ndifuna umfundisi ayikhuphe le nto. Like wayengandicacelanga ncam nangoku utata umfundisi wam, wayengandicacelanga ncam because ndandisendipeyintwe ngale brush, yabo. So ndasindiswa. OoPretty wayiyeka kudala inkonzo. Kwathiwa kwabo, yeyi, caba yaye yafikelela kumamakhe loo nto. Kwathiwa, yeyi. Wahlala apha phantsi, zange aphinde aye enkonzweni. Like, oh, ndaye ndambuza mos xa siphuma enkonzweni laa mini uba bekutheni, like kusuke kwathini, uhamba nam, uthakathe nam. Zange andiphendule, wawuvala owakhe umlomo wawuthi ngqungqe. Ndade ndayojika engekandiphenduli uba why uyithethe laa nto. Ndiba ngathi, is there something that you know that I don't know? Like, sade sayofika emakhayeni guys, engazange andiphendule. Like, till this day I still don't know why wathetha laa nto wayithethayo. Anditsho uba mhlawumbi ndimbambe ngentliziyo or something, but that is something endingasoze ndayilibala nanini na. Hence ndisayikhumbula nangoku, kodwa yenzeka like 9 years ago, yabo. Le nto nditsho uba ezinye izinto guys ungayithetha nje, mhlawumbi ufuna uthanda okanye ufuna uthini, I don't know uba ndizothi ufuna wayefuna uthini, uyithethe ufuna ukwenziwa loo nto ufuna uba yenzeke, but awuna picture uba how much damage eyenzayo komnye umntu. Into oyithetha uyikhupha ngomlomo wakho, uyazi uba ifike imhlabe kangakanani omnye umntu. Imagine if mhlawumbi ndandihambe ndibiza uba ndimthakathi mhlawumbi esikolweni, because kwakukhona abantwana besikolo mostly kulaa nkonzo. So if abanye abantwana bendibiza uba ndimthakathi, don't you think mhlawumbi ndingandizibulele or something? So izinto ezinjalo nje are just like not on. They are just not on. They are not on. I've made peace with everything, but I thought I should like share the story. I've been so hesitant to share the story because andifuni ingxaki, but hayibo, why not? Andicaphukisa nawe le nto, but it's fine. So that is the story of uPretty and calling me a witch. Wizard or witch? I'm not sure, but English guys, ayiyo mother tongue yethu. So that is the story. Thank you guys for watching. I hope you enjoyed the story. Please do subscribe and comment on my videos. Thank you. I love you.